Cherita Pandak Ensunui Part satu. Nyadi cherita tu ngenang siku nembiak mit iya nya Jang Ensunui. Ingat ke nyau cherita Jang Ensunui ba part satu kitai diatu. Nyadi pagi nya tudah Ensunui Laun iya angkat gerak indai enda agi dani. Gerak indai enda agi dani. Udah nya meda ke enggai dani baka nya majak ga indai. Nama nuan sengaja enda dani lagi palu aku di ku indai nganu iya. Nya men sunoi lalu nyaut iya ninga indai munyi nya. Enggai enggai nyadi angkat tu indai. Pedis ngeli aku. Nya ku enggai nyadi angkat. Ku iya nganu indai iya nyaut sunui nemu nyaut indai iya. Indai iya lapa nuan enda nurun sekula pagi tu deh? Ku indai iya nanya iya. Aku udah minta cuti aku indai. Keni ko ku ka nurun sekula. Ukai nya orang gawa aja ulih minta cuti. Aku sekula ulih mah ku minta cuti. Ku iya pintar amat nyaut indai iya ketegal ke enggai nurun sekula. Nyengala dik Jom. Enda bekeni ku dik minta cuti. Ku indai iya ga nanya iya. Enda udah indai. Udah aku minta cuti ngagai guru besar. Segi da padah aku ngagai guru besar aku cuti sehari tu. Iya bekeni ku dik minta ngagai guru besar, guru besar ngemenda ke dik cuti pia. Au ngai nyadi enda ngemenda ke aku cuti ga aku nulis surat. Ku Ensunui ke nyaut indai iya pagi nya. Ukai indai enda nemu ulah iya ke enggai sekula. Nya mih indai nguji nanya iya baru. Iya bekeni ku isi surat nuan ngagai guru besar da Ensunui. Uji padah ke aku. Ku indai iya. Nya meh Ensunui lalu angkat iya nuduk kediri empu ari ke dani tinduk. Udah nya baru iya madah ngagai indai iya. Baka tu ko isi surat ku ngagai guru besar minta cuti kemari indai. Ke hadapan guru besar. Saya Jang Sunui kelas pemeri dua empai pemeri tiga. Deka minta pemendar ari nuan guru besar pegila aku cuti laban gerinti aku pegila segi pedis ngeli. Selalu iya aku hari tiga segi hari aku pedis ngeli laban udah digaga petara hari tiga aku segi pedis ngeli. Nya alai aku enggau tu guru besar minta nuan ngemendar ka aku cuti enti hari tiga hari aku. Ensunui. Nah, pia isi surat aku indai. Ko Ensunui madah ngagai indai iya. Huh, macham Ensunui. Ketegal ke enggai sekula, iya nulis surat ngagai guru besar munyi nya. Nyengala nya kini, ba iya ulah iya enggai sekula pagi nya. Bisi kebuah alai iya enggai nurun sekula pagi nya ku kita. Huh. Bisi. Laban iya tu segi pintar. Ensunui tu taja iya pintar. Tang iya tu tadi segi ka lap-lap mimit iya ka bebaka saloi. Bisi kebuah alai iya enda sekula pagi nya nih. Haa nya alai indai iya tadi nyau nanya ke baka ni ku iya nulis surat baka nya. Uhh betemu baru kitai. Angka tu aja angka iya nulis surat. Ba part tiga eh ba part dua ku nusi kita nama kebuah enda nurun sekula pagi nya. Terima kasih.